Naikkan syukurku buat hari yang kau beri. Tak habis-habisnya kasih dan rahmatmu selalu. Sapa ulih ngelaban? Ku diberi kuasa ari Raja Mulia, Ngengkah ke musuhku di baruh kakiku. Ku ngena kuasa diberi Raja Mulia. Enti Tuhan setanah enggau aku, sapa ulih ngelaban? Enti Tuhan setanah enggau aku, sapa ulih ngelaban? Naka pemesai kuasa Nuan, Nuan teraban hidupku. Ku berdiri ngau pengarap dalam Yesus Kristus Tuhan. Kuasa Nuan ngasuh ku menang, aku manjung gaga ati. Puji meh Nuan Tuhan, Raja segala raja. Naka pemesai kuasa Nuan, Nuan terabah hidupku. Ku berdiri ngau pengarap dalam Yesus Kristus Tuhan. Kuasa Nuan ngasuh ku menang, aku manjung gaga ati. Puji meh Nuan Tuhan, Raja segala raja. Naka pemesai kuasa Nuan, Nuan terabah hidupku. Ku berdiri ngau pengarap dalam Yesus Kristus Tuhan. Kuasa Nuan ngasuh ku menang, aku manjung gaga ati. Puji meh Nuan Tuhan, Raja segala raja. Puji meh. Shalom. Selamat hari Minggu. Selamat hari Tuhan. Selamat mega kitai betemu baru. Pagi tu aku deka mai jaku Tuhan tentang visi baru ke rambau ti baru. Laban sepengudah COVID-19 tu tauka coronavirus COVID-19 tu, kitai nadai deka baka ti selama. Kitai nadai ulih ngarapka semua utai ti kala digaga kitai suba agi baka ti selama. Tang kitai mesti begerak nitihka Tuhan Jesus. Nyadi pagi tu jaku Tuhan diambi aku ari Joshua bagi ti ketiga ayat 1 ngagai 5. Kitai sama macha. Joshua 3 ayat 1 ngagai 5. Tumu pagi hari siti Joshua enggau semua orang Israel angkat, lalu mupuk ari Sitim, lalu datai ba Sungai Jordan. Dia sida lalu nirika kem sebedau sida meraka sungai nya. 3 hari udah bekau nya, bala tuai lalu bejalai nengah kem ti madahka ngagai orang mayuh, Lebuh kita meda peti lampang batu adat Tuhan Allah Taala kita, disan bala imam Lewi, kita mesti angkat ari endur nya, titihka peti lampang batu adat nya, ngambika kita nemu jalai ti patut ditengah kita, laban kita nadai udah kala nengah jalai nya. Tang anang datai semak ngagai peti lampang batu adat, kita bejalai kira setengah batu ngentudika peti nya. Joshua lalu madah ngagai orang mayuh, Tuchi diri empu, laban pagila Tuhan deka ngereja kereja ajih ba bala kitai. Nya pelasar jaku Tuhan ti diambi kitai untuk minggu tu. Nyadi sigi amat udah COVID-19, udah coronavirus tu, kitai seolah-olah dipejal masuk ngagai rambau ti baru di mana kitai enda kala nengah, enda kala nujah utai ke diasai kitai diatu. Iya sigi enda sebaka enggau iya ti udah. Ti baka ti udah utai nya ditemu, tang diatu kitai nya nujah rambau ti enda dikelala, enda ditemu, di mana kitai nemu mayuh amat cabaran ti enda ulih disangka, enda ulih dipelabaka kitai untuk ke diatu. Nama kebuah Allah Taala madahka kitai lalu ngasuh kitai angkat? Angkat ari endur kitai ke diatu. Tinggal ke tempat ti lama, tu jaku Tuhan dipansutka iya ngagai orang Israel ke udah ngangkatka diri ari menua Ejip diasuh Tuhan, lalu diatu sida iya deka nuju ngagai Tanah Semaya. Lalu diatu meh Tuhan madahka sida, Angkat ari endur kita ti lama suba. Diatu, lebuh kita meda peti lampang batu adat ke desan bala Lewi nya di mupuk, kita lalu entudika iya. Titihka iya. Nya alai menyadi enti kitai merening ngagai utai ke nyadi beberapa bulan ti udah, dia perintah kitai lalu ketegal penyakit COVID-19 tauka coronavirus tu ti kelalu balat ngenusahka dunya, perintah kitai Malaysia mega bisi ngaga atur ke dikumbai mindah bertagang tauka lockdown di sekeda menua bukai. Taja lockdown tu tauka MCO tauka coronavirus tu ukai datai ari Tuhan, tang iya dikemendarka ulih Tuhan Allah Taala. Nama kebuah? Enti kitai merening ngagai pengidup tauka sejarah pengarap kitai, tu mih maya Tuhan ngasuh kitai ngetu. Ngetu dulu lalu ngena jaku orang putih reset. Reti nya ngaga langgur ti baru, ngaga strategi ti baru, ngaga ngiga visi ti baru laban iya ti lama enda ulih dikena agi. Laban Allah Taala kitai tu endang sigi seruran ngaga utai baru. Reset maya coronavirus. Enti suba orang Israel, bansa Israel diasuh reset sebedau sida iya masuk ngagai menua ke disemaya Allah Taala. Nya alai ba penyanggup lama sida diasuh Allah Taala nitihka peti lampang batu adat laban ba peti lampang batu adat nya mih Allah Taala bisi begulai enggau orang Israel. Iya ngelambang the presence of the Lord. Tang ba rambau ke baru diatu, kitai diasuh nitihka Tuhan Jesus. Laban ba penyanggup lama, pemisi Tuhan nya ba peti lampang batu adat. Tang ba penyanggup baru, Tuhan udah datai semak ngagai kitai lebuh iya nganjung Anak iya Tuhan Jesus Kristus datai ke dunya tu. Iya diregang, mati lalu dikubur tiga hari angkat idup baru nya ke meri ke kitai pengidup ti meruan. Lalu diatu iya angkat di menua serega merintah enggau Allah Taala Apai di serega. Nama kebuah kitai diasuh Tuhan angkat lalu nitihka iya? Ngambika kitai nemu jalai ti patut ditengah kitai. Lebuh kitai nujah utai ke enda dikelala, lebuh kitai nujah utai ke enda ditemu, dia kitai begunaka Tuhan. Ngambika Tuhan ulih nunjukka kitai jalai, ulih mai ngembing minching kitai nuju utai ti betul, ukai utai ti salah. Laban kitai nadai kala nengah jalai nya. Reset nitihka Tuhan Jesus nya bermaksud sama enggau Allah Taala enggau Roh Kudus. Iya nya laban kitai enda kala nengah jalai nya, tang Jesus kala. Laban Jesus nya orang ti sama enggau Allah Taala enggau Roh Kudus ngaga dunya. Iya nemu putar dunya, iya nemu adat dunya, iya nemu perubahan dunya, iya mega ngemendarka perubahan dunya ngambika kitai ti arapka iya tau mujur. Kedua, Jesus nemu sereta kala nengah jalai nya. Iya empu kala dikurung tauka nengah dikurung agi iya lockdown, total lockdown 40 hari 40 malam. Ketiga, Jesus, mina Jesus ti ngembuan kuasa ti ulih ngelaban, the power to overcome. Mina Tuhan Jesus ti ngembuan kuasa ti ulih ngelaban kuasa gelap. Si coronavirus tu datai dikena sitan ngenakutka kitai, ngemuntanka kitai. Tang Allah Taala ulih ngalihka nya nyadi siti utai ti dikena iya mencapai juluk ati iya empu. Lalu iya ulih merika kitai kuasa ngelaban kuasa sitan tauka kuasa COVID-19. Empat, anang enda ingat Tuhan Jesus kitai agi merintah begulai enggau Apai Allah Taala di serega. Kelima, kitai mega harus ingat ukai semina kitai diberi pengidup ti baru di dunya tu, tang mega ila kitai deka diselamatka Tuhan Jesus lebuh iya datai kedua kali. Lebuh iya datai baru iya deka nyelamat orang ti lurus, sampal ti idup enggau ti udah mati. Nya alai kitai bisi pengadang, kitai bisi pengarap. Nya meh kebuah kitai mesti bisi visi ti sebaka enggau Jesus. Enti kitai udah reset nitihka Jesus, reti nya nombor satu, kitai udah nyadi anak Allah Taala. Dia beri iya Roh Kudus, nya kuasa kitai. Nya ti meri ke kitai kuasa. Nya ti ngiring, nya ti ngatur pejalai singkang kaki kitai. Nombor dua, apabila kita udah nerima Tuhan Jesus lalu nyadi anak Allah Taala, dia mega kitai lalu nerima tinjau tauka visi Jesus. Nyadi Allah Taala kitai tu anang enda ingat iya Allah Taala ti selalu ngaga utai ti baru. Iya selalu ngaga utai ti baru lalu iya nemu ni bagi visi ti patut dipenggi kitai tauka diturunka ngagai kitai ungkup kitai empu, ungkup ruang bilik kitai, ungkup gereja kitai, ungkup bansa enggau menua kitai. Ngambika kitai ulih idup nyamai di dunya tu. Lalu tu ti meri ke kitai kuasa ulih nengkebang. Tauka dalam jaku orang putih spiritual explorers. Meri ke kitai kuasa ulih nengkebang, berani nujah utai ke enda ditemu kitai. Apabila kitai udah reset nitih ke Jesus, nombor satu tu ti ngasuh kitai berani nujah sereta mubuk tauka mungkal, berani nujah sereta mungkal menua baru ke dikelaung orang bukai. Mayuh amat orang sekumbang coronavirus tu panik, takut. Lalu sida iya enda berani menempuhi utai ke baru. Sida iya agi deka nikal sebaka orang Israel suba meh lebuh maya sida iya dibai Moses keluar ari menua Ejip. Sida iya selalu deka nikal pulai ngagai menua Ejip biarpun sanggup nyadi ulun. Tetapi Allah Taala ngai ngasuh kitai nikal pulai. Allah Taala ngasuh kitai mansang ke mua, berani nya kebuah iya meri ke kitai visi, berani nujah sereta mubuk menua. Ukai orang ke enda sanggup mansang ke mua, lalu maju mansang ke mua. Nombor dua, lebuh kitai nya tadi reset nitih ke Tuhan Jesus. Kitai tu nemu kitai bepanggai ba Tuhan Jesus. Lalu lebuh kitai bepanggai ba Tuhan Yesus, lalu iya ngemujur ke semua utai ke digaga kitai, dia kitai nemu menghargai tauka berterima kasih sereta bersyukur au ke Tuhan ti udah nulung enggau mantu kitai. Tang mega kitai nemu kitai agi majak ngereja, we will not be easily satisfied. Agi majak ngereja sampai Tuhan pu ti madah udah cukup. Nombor tiga, orang ke bisi visi ari Jesus lebuh sida udah ngeriset diri empu nitih ke Jesus selalu meresa diri empu. Nama kebuah? Ngambi ke sida iya nemu hidden potential, iya nya penau tauka pengelandik penyiba sida ti bedau kala dibantai. Laban lebuh kitai nempuh utai ti baru, dunya ti baru, rambau ti baru, dia mega Tuhan deka mantai, reveal our hidden potentials. Iya deka ngayan ngagai kitai pengelandik, penau, penyiba kitai ti enda kala terbantai. Ngambi ke dikena kitai mela Allah Taala, mela orang ti udah ngelala Tuhan, mega mela orang ti bedau ngelala Tuhan, ngambi ke orang tau pulai ngagai jalai Tuhan. Nombor empat, kitai deka ngembuan pikir ti positif, lalu kitai nyadi orang ti kreatif. Laban bisi motivasi ti diberi Tuhan ari dalam kitai diau dedin, taja kitai nempuh macam halangan, taja orang bejaik kitai, taja orang nganu kitai enda nyalah-nyalah sebaka Nehemiah suba ti ngaga timbuk enggau pagar Jerusalem, taja sida Sanbalat, Tobiah enggau Gershom bejaik iya, nganu iya, mencabar iya, tapi iya enda putus asa. Iya berpikiran positif. Bagi ngi iya, iya deka ngereja utai ke dipadah Tuhan. Lima, lebuh kitai udah ngeriset ke diri nitih ke Jesus, kitai nemu, kitai bisi certainty, kitai bisi kepastian Tuhan Jesus deka nulung kitai. Lalu nya ti ngasuh kitai berani mubuk possibilities tauka opportunity ti baru bagi ngi kitai. Laban tuju Tuhan, siti ari tuju Tuhan ti ngasuh kitai nya tadi diau di rumah bekurung nya awak ke kitai berunding lalu bala mati sereta nyerah ke diri empu ngagai Tuhan. Di dalam tangan Tuhan, lebuh kitai nyerah diri ngagai tangan Tuhan, dia Tuhan deka meri ke kitai kuasa, enablement, empowerment ti ulih dikena kitai ngereja opportunity ti baru, napi opportunity ti baru. Keenam, orang ti ngembuan reset nitih ke Jesus selalu aktif. Laban sida ia selalu di-update, dikemas kini belama. Runding pikir enggau visi sida dikemas kini belama. Nyadi kualiti-kualiti enam iti tu tadi, nombor satu, berani nujah sereta mubuk, nombor dua, selalu beterima kasih sereta besyukur, nombor tiga, selalu meresa diri empu ngambika nemu tauka ngelala pemisi diri, penemu diri ke bedau kala dibantai, keempat, bepikir positif enggau kreatif, kelima, mubuk opportunity tauka peluang ti baru, nombor enam, aktif. Kualiti orang ti sebeketu, Kristian ti sebeketu, Kristian ti ngembuan pengarap ti beketu enggau karakter ti beketu beguna dikena masuk ngagai rambau ti baru. Joel Baker, siku ari preacher tauka orang ti selalu mai jaku Tuhan, iya nyebut visi ti nadai bisi dikereja nya semina mimpi aja. Penggi nya mega enti kitai bekereja tang kitai nadai visi, kitai semina masa-masa. Tetapi enti kitai bisi visi, enti kitai bisi tinjau lalu dikereja kitai, kitai ulih ngubah dunya. Amen. Sekumbang ke dalam mindah betagang tauka MCO, PKP, Tuhan ngasuh kitai sedar. Nombor satu, nama ke diasuh Tuhan sedar ke kitai? Dunya udah tekelalu rusak. Mensia ti ngerusak ke dunya tu. Dosa mensia. Rusak ketegal dosa, rosak ketegal penyumbung, rosak ketegal pengerangka, enggau rosak ketegal pemenchi. Tu ti ngerusak dunya. Nombor dua, awakka kitai sedar betapa kitai mensia nadai mimit nguan kuasa ngembuan kuasa dikena ngelaban, nyeliah, mutar tauka ngubat penusah ti beketu. Dalam keadaan ti beketu, seolah-olah dunya di dalam lockdown. Pemerintah enda ulih meeting, pemerintah enda ulih ngereja nama apa pun. Peda perintah menua Malaysia semina sekali aja ka kala udah meeting parlimen. Otherwise semua status quo, nadai engkebut. Lockdown. Lalu nadai utai ti ulih dikena kitai mutar ke COVID-19 tu. Nadai udah bisi vaccination, nadai udah bisi orang ti nemu bekeni ku mutar ke tauka ngerai ke orang ke sakit COVID-19 tu ngena chara ti engkeman. Nombor tiga. Pia mega ruang bilik kitai ti diau di dunya ditu dah tekelalu pecah belah sereta enda diintu. Mayuh amat apai enggau indai ninggalka bala anak laban deka ngiga duit, ka ngiga belanja. Udah bisi rumah, udah bisi kerita, ka deka ke utai bukai. Tetapi anak nadai diintu. Anak enda dilatih ngena chara Tuhan. Tu ti ngujungka anak kitai mayuh amat masalah di dalam pengidup. Tu ti ngujung ti ngundang masalah-masalah sebaka makai dadah, ngirup mabuk enggau penyalah ngelaban apai indai enggau penyalah-penyalah bukai pegari magang. Nombor empat. Mensia tekelalu ngati sereta beratika diri empu aja. Mensia tekelalu ngati sereta beratika diri empu aja. Nadai berunding ke orang bukai. Lalu pia mega sekeda dunya, sekeda menua nyau deka nyadi patara ngontrol orang bukai. Tentu kita kala ninga bala orang ti deka nyetat new order, the new world order. Sida iya nyau berani deka ngemunaska mensia sampai semina tinggal 700,000 aja ti nguan dunya ti besai tu. Siti. Kedua, anti kitai meda sebaka menua China, dalam kandang 3 bulan tu aja kitai meda menua China nguji ka ngontrol Amerika. Menua China udah datai ba tasik ti semak amat enggau menua Bentulu. Tang di intercept naval ship nya. Kapal Navy menua Amerika. Iya ti baru-baru udah tu, sida iya nguji deka ngambi tanah ngelui ari adan sida ngambi tanah menua India. Kemari di dalam berita bisi 76 iku askar menua India ditimbak lalu bisi 20 lebih iku udah mati. Menyadi, tu ngayanka sekeda pemerintah baka pemerintah menua China, sida iya ukai semina deka berebut sempadan enggau orang bukai, ngerebut sempadan orang bukai, sida iya mega sanggup ngerusak ekonomi orang bukai. Nyema baka di menua Malaysia maya perintah Najib suba. Johor enti enda ketegal Mahathir ngambi kuasa ba GE ti udah lalu, udah tegadai ngagai menua China laban semua projek perumahan digaga ulih kompeni Alibaba, Jack Ma. Nyadi menua ti beketu menyadi sida iya sanggup ngereja apa sekalipun ngambika sida iya ulih ngeruntuh ngerubuh dunya bukai, ekonomi bukai. 5. Dunya udah balat dipudak tauka dibebagi, torn apart. Ti kitai meda menua Malaysia, dunya kitai Malaysia udah balat dipudak, udah balat dibagi ketegal nombor satu politik, parti politik, kedua agama. Kitai orang Dayak taja kitai Bumiputera menua Malaysia tetapi kitai di, enda dikemendar ke orang bempu rights, hak di menua Malaysia sebagai seorang Bumiputera. Ketegal ideologi baka ideologi komunis, baka ideologi New World Order. Ketegal filosofi. Lalu coronavirus tu mai dunya berhenti dulu. Dikena Tuhan mai dunya berhenti dulu lalu berunding. Berunding lebuh maya sida iya napi penusah coronavirus, dia sida iya sedar semadi meh sida iya bekempit baru enggau menua-menua bukai, betulung, besaup enggau menua-menua bukai ngelaban munsuh ti sama, is a common enemy, ngambika pulaika penguntung mensia mayuh. Nombor 6, gerija mega udah tekelalu bebagi ketegal denominasi nombor 1. Enggau gerija mega udah tekelalu complacent, nyunda beduli ke orang ke enda ngelala Tuhan agi. Gerija semina andal ati lebuh sida iya memiliki gereja ti besai. Bisi semua utilities enggau facilities ke manah-manah dikena sida iya nyembah enggau muji Tuhan aja. Menyadi, kitai mensia enda ulih idup pengarap ketegal puji enggau sembah aja. Kitai mesti ningaka jaku Tuhan, ngeringka pelasar pengidup kitai ngena jaku Tuhan, lalu kelimpah ari nya kitai mesti meritaka Injil. Ketegal gerija ti tekelalu bebagi selalu lalu berebut ke area-area ke patut di Injil, lalu ketegal gerija ti nyau udah terunda-runda, nyau enda dah enda tepetatika pengidup orang bukai agi, alai orang ke sakit, orang ke tusah, orang ke umang, orang ke tesat enda ninga berita Injil. Nombor 7. Tu mega ngasuh kitai sedar bahawasanya gerija diatu selepas COVID-19 tu menyadi ukai agi terhad dalam 4 penjuru agi. Gerija diatu udah nadai besempadan ketegal e-teknologi. Nya alai, ni bagi bala pastor, ni bagi bala preacher, ni bagi bala evangelist, ni bagi bala rasul, ni bagi bala missionary, ni bagi bala nabi ti amat-amat nitih ke Tuhan, ti amat-amat ngereja pengawa Tuhan, ti landik ngintu raban, ti landik ngaga murid. Nya orang ke dititih ke orang. Laban semua utai tu udah ulih dikereja nengah e-teknologi. Nya alai anang pedis ati kitai enti raban gereja kitai merejuk ngagai gereja bukai. Nyadi bagi kami ti bekereja penuh masa tu nyadi siti cabaran kena kami meresa pelayanan diri empu, pengidup diri empu enggau penau pemandai diri empu. Enti kami tu enda beserah ngagai Tuhan menyadi, we will soon become irrelevant. Enda relevan agi kami tu. Lalu orang deka ninggal ke gerija ke di pegai kami. Aram diatu aku mai kitai merening ngagai pengidup Tuhan Jesus. Tuhan Jesus mega kala kena lockdown. Enggi iya total lockdown. Cherita tu ulih dibacha kitai dalam Luke bagi ti keempat ayat 1 ngagai 14. Di dalam Luke bagi ti keempat ayat 1 ngagai 14, Jesus Kristus udah iya dibaptis oleh John Pembaptis ba Sungai Jordan. Lalu diiring Roh Kudus, laban iya penuh oleh Roh Kudus Tuhan, lalu diiring Roh Kudus ngagai menua puang. 40 hari bekurung, 40 hari 40 malam, nadai betemu, nadai begulai enggau sapa-sapa. Ukai social distancing agi iya tu. Langsung nadai begulai betemu enggau mensia bukai. Sebedau iya ngepun ke pelayanan iya di dunya tu dalam kurang lebih 3 taun. Nama pengawa iya semasa iya bekurung, semasa iya total distancing, iya semina besampi, ngaga langgur enggau strategi sereta fellowship enggau Tuhan. Nya aja. Tu pengawa Tuhan Jesus 40 hari, 40 malam. Pengawa iya besampi, ngaga langgur, planning, enggau ngaga strategi untuk pelayanan iya ti ka datai. Nombor 3, dini endur iya lockdown? Nuan enggau aku bisi rumah wai menyadi. Enggi Tuhan Jesus, iya di lockdown di menua puang ke dikumbai orang Wadi Belt. Iya nya di antara menua Jerusalem enggau Jericho. Menua nya menua padang gurun, wilderness. Ba pengujung iya, dia Sitan, dia Roh Kudus, sorry, mai iya ngagai siti menua ke dikumbai Judean Wilderness. Lalu dia iya diuji 3 kali. Taja iya penuh oleh Roh Kudus, lalu diiring oleh Roh Kudus, iya mega kena uji. Tetapi laban iya Tuhan, iya nadai berjaya diuji Sitan. Nya alai kitai anang nak ingat menyadi. Dalam kitai deka mindah ngagai rambau ti baru, a new season, mungkin kitai ila deka kena uji. Enti pengarap kitai ndak betul, enti pengarap kitai ndak tegap, kitai mungkin labuh ka nikal baru ngagai menua Egypt sebaka orang Israel. 3 itik penguji ke ditempuh Tuhan Jesus. Nombor 1, penguji sera pengingin tubuh tauka cravings, nya pengelapar enggau pengaus. 40 hari 40 malam ndak makai, iya ngasai ke diri nyo lapar. Lalu diuji Sitan nukar batu nyadi roti. Sera pengingin tubuh. Tu selalu ngasuh kita mensia labuh tu menyadi pengingin tubuh. Ngasuh kita ngencuri, ngasuh kita ka nguji makai dadah, ngasuh kita deka ngambi bini orang, laki orang, ngasuh kita ngerja semua utai kena betul. Nombor 2, Sitan nguji iya ba tentang hal kuasa, controls. Menyadi kita mensia selalu amat deka ngontrol utai ke berkeliling kita tauka bisi kaul enggau kita. Kita ka ngontrol laki kita, ka ngontrol bini kita, kita ka ngontrol utai ke dikerja kita. Tang menyadi coronavirus, rambau coronavirus tu ngayan ngagai kita bahawasanya kekuasaan manusia terhad. Kita nak boleh ngontrol semua utai. Orang ke boleh ngontrol semua utai nya Tuhan Allah Taala. Nya alai kita mesti nitih ke Jesus. Nombor tiga, penguji iya nya kumbai orang number game tauka pemayuh. Wah, baka kitai diatu meh. Ni penyampau duit nuan? Ni penyampau orang ke bekerja di baruh nuan? Ni penyampau anak nuan ke niki sekolah universiti tu meri ke sekitai siti rasa kesombongan. Lebuh kita udah terparuk dalam rasa kesombongan tu, dia kita lalu mula mah kita nyerarak diri ari Tuhan. Lalu tika penudi enti kita medak dalam tiga-tiga iti penguji tu, Sitan selalu nyebut ngagai Jesus, "If you are the Son of God," enti amat nuannya anak Allah Taala. Wah, dicabar betul Tuhan Jesus. Enti nuannya amat anak Allah Taala, ko ya. Then, ha, menyadi sekumbang COVID-19 tu. 3 bulan kita sekali tu. Udah masuk ngagai 3 bulan. 18 hari bulan 3 kita start. Sehari tu 20 hari bulan 6. 2 hari ngelui 3 bulan. Aku nanya kita. Kati nuan amat ngelala identiti diri empu? Kati nuan amat ngelala diri empu nya anak Allah Ta'ala? Kati nuan amat ngelala diri empu dah diberi Roh Kudus ngambi ke nuan hidup berkuasa ngalah semua kuasa sitan? Anang nak ingat. Who we are rooted in. Whose we are. Not what we do. Ukai utai ke dikerja kita. Ukai nitih ke pengeriang jaku kita. Ukai nitih ke pengeraja pengaya kita. Tetapi, dini nuan nur nuan ngelempai ke penghidup nuan. Nyak meh identiti nuan. Tik nuan ngelempai penghidup nuan bak sitan, sitan meh titih nuan. Tik nuan ngelempai ke diri empu bak pengeraja, pengeraja meh tik ngulun nuan. Dan tik nuan ngelempai ke penghidup nuan bak Tuhan. Tuhan meh tik ngontrol lalu berkuasa dalam hidup nuan. Lalu nanti kita medak sepengudah Tuhan Jesus kena uji, dia kita medak pangkak reset. Ah, tu ya. Nyale nuan aku mesti nak mesti reset. Betul-betul reset. Ti nuan medak pangkak pelayanan Tuhan Jesus udah ya reset ke diri empu, ia nukar dunia berkalih. Upside down. He changed the world. He sets the world upside down. Dak gaya. Pemanah. Utai ke nyadi udah Tuhan Jesus reset. Mindah betagang gi kita ingat Allah Ta'ala nadai nganjung coronavirus serta engau penusah pangkak coronavirus. Anak nak ingat. Ukai Tuhan Jesus ngerja tu. Ukai Allah Ta'ala ngerja tu. Orang ke ngerja tu enya sitan. Tang Allah Ta'ala ngemendar ke coronavirus datai lalu ngena awak tu ngulih ke juluk ia ke orang ti arap ke ia. Nanti kita lalu bedau sedar dia tu menjadi sedar meh. Tu meh maya. Nanti kita udah terlepas, laban dia tu kita udah dikumbai orang dalam peringkat mindah betagang pemulihan, penyuman. Rugi kita. 3 bulan udah lepas, kita lalu bedau sedar. Tetapi tu meh sedangkan sitan ngenatai ke coronavirus kena ngenakut, kena ngasuh kita panik, kena ngasuh kita sakit. Tetapi Allah Ta'ala ngalih kutai tu. Ngambil ke nuan aku, ngelala tuju Tuhan untuk penghidup nuan aku ti arap. Nombor tiga. Allah Ta'ala agi berkuasa ngatas semua ya menyadi taja kita ngasai diri tusah, nak boleh mindah, suntuk, nadai belanja. Lalu ia ti nentu ke ni bagi pengelama coronavirus agi melekai. Oh, tajak kita udah bak mindah betagang nyuman, kita tahu mindah, tang anang nak ingat coronavirus agi bisi serta agi ulih nganu. Nya alai berjimat serta titih ke SOP ke diatur perintah menua kita. Juluk ati Tuhan maya mindah betagang tu. Tu yang menyadi. Nanti kita medak berdalam jakut Tuhan bak Roma bagi 8 ayat 13 ngagai 15. Laban ti kita hidup nitih ke penekak menzia. Kita deka mati. Tang enti ulih Roh Kudus, kitai munuh pengawa ti bedosa ti dikereja tubuh kitai. Kitai deka idup. Laban semua orang ti diiring Roh Kudus Allah Taala endang anak Allah Taala. Ayat 15, Laban kitai ukai nerima roh ti ngasuh kitai nyadi ulun penakut baru, tang kitai udah nerima roh ti ngiru kitai nyadi anak Allah Taala lebuh kitai ngangau, Abba, Apai. Juluk ati Tuhan maya mindah betagang tu iya nya nombor satu, intu kaul kitai enggau Tuhan. Pastikan kitai idup tuchi munyi ke dipadah Joshua ngagai bala Israel. Ku iya, Tuchi diri empu kita, tuchi diri empu laban pagila, ku iya, pagila Tuhan deka ngereja kereja ajih. Menyadi aku pechaya ti kitai nuchi diri empu, Tuhan deka ngereja kereja ajih. Lalu ukai semina nya, Iya deka tetap diau berumah dalam ati kitai. Nya ti nulung kitai lebuh Iya tetap diau enggau kitai, Iya lalu nulung kitai idup ngereja peneka Allah Taala. Nombor dua, intu ruang bilik enggau kaul dalam ruang bilik diri empu. Beserakup tu meh maya kitai beampun pangan diri enti kitai bisi kaul ti enda betul. Lalu beserakup baru, teguhka pengarap pangan diri. Nyadi meh apai enggau indai rohani ti mela ruang bilik diri empu. Sekeda ruang bilik kitai sudah lama terabai. Sekeda ruang bilik kitai udah porak-poranda. Tetapi tu meh maya kitai miki iya sekali baru ngambika Tuhan ulih diau dalam ruang bilik kitai mai pemaik, mai penyamai. Nombor tiga, bebasaka pemela Tuhan. Kitai di gerija tu, gerija Vista Perdana tu udah ngasaika, udah meda bila mana orang ti mela Tuhan, orang ti bekereja penuh masa, orang ke nyadi pastor enda dipebasa, dia kitai deka pechah. Dia penusah deka nuntung kitai. Lalu ukai semina bebasa ke bala pemela, ninga ke bala pemela aja. Tang mega kitai harus bebasa ke ketuai gerija, harus ninga ke kuing pemutus runding bala ketuai gerija. Saup sida alam sampi, saup besampi ke ruang bilik sida awakka sida tetap tan, awakka sida tetap mujur nitihka Tuhan. Lebuh ketuai kitai kuat, lebuh pemela kitai kuat, gerija kitai kuat laban sida ke nupi semengat kitai. Empat, simbung gerija, sukung gerija, bebasa ka raban. Mela Tuhan enggau raban enggau ati gaga nyadika kesaksian pengering pengarap kitai. Sapa agi ti ulih nyimbung gerija kitai enti kitai empu enda? Anang ketegal covid 19 tu tadi menyadi kitai lalu tendu meri. Ingat Tuhan ti meri. Nombor lima, berita ke Injil. Beri pengarap, beri pengelepas, beri penyuman enggau beri daya ngagai orang ke bedau ngelala Tuhan. Nuan enggau aku idup diberkat Tuhan. Sida mega perlu diberkat Tuhan. Tang bekeni ku chara sida deka nyerahka diri ngagai Tuhan ti sida nadai ninga berita manah? Nya alai kitai mesti rajin meritaka Injil. Menam. Kitai mesti puh agi Balat ka agi besampi ke menua kitai, besampi ke pemerintah menua kitai. Sigi sida iya enda perfect, nadai sempurna siku pun, nuan enggau aku pun enda sempurna. Besampi mega ke pemesai perintah enggau ketuai bansa. Kitai harus nulung sida tu dalam sampi kitai. Tujuh, enti kitai bisi pemeri, enti kitai bisi pengelandik, enti kitai bisi penau, pastikan kitai idup selalu merekat orang bukai. Laban nya kebuah Tuhan meri ketua pengelandik, nya ketuah Tuhan, kebuah Tuhan meri ketua berekat ngambi ketua ulih nulung orang bukai. Ku ka meri siti chunto ke kitai, rambau dunya dituntung Spanish Flu Epidemic, ukai pandemic tu suba, epidemic. Dalam taun 1918, dunya tu tusah enggau tasah sepengelama dua taun. Lalu penyakit Spanish flu epidemic tu udah munuh antara 50 ngagai 100 million iku mensia laban enda ulih dipastikan. Baka kitai coronavirus diatu. Mayuh menua nadai ngeriput kes-kes coronavirus. Siti, kedua, sekeda orang ke sakit coronavirus dikumbai orang asymptomatic. Reti iya sida sakit coronavirus tetapi nadai ngayanka tanda-tanda ti nyata. Lalu ketiga, andang sigi laban sepital enda chukup, belanja perintah enda chukup kena meresa orang ke sakit coronavirus tu, alai orang ke sakit mega nadai dipastikan sama ada sida sakit coronavirus tauka mati biasa. Menyadi Spanish flu epidemic tu ukai semina munuh nyawa mensia tang mega udah ngelumpuhka pemerintah, ngelumpuh politik enggau ngelumpuh ekonomi dunya. Tetapi dalam maya tu meh kebangkitan gereja kulit chelum di menua US. Di dalam maya tu meh kitai meda mayuh amat revival kebangunan rohani nyadi di dalam dunya kitai tu. Taja sida iya nempuh Spanish flu epidemic lalu enda lama udah nya dunya mega nempuh utai ke dikumbai orang the world recession ti paling teruk au dalam bemula dalam taun 1928, 10 taun udah nya. Tang tu meh maya gereja angkat. Kena ku nutup, menyadi lebuh kitai merening ngagai utai ke nyadi, sedar meh kitai. Kitai dalam sekumbang maya MCO baik iya ke betagang tauka diatu dalam peringkat ti nyuman, tu meh maya endur nuan reset nitihka Tuhan Jesus. Bebendar agi ngiga Tuhan Jesus. Bebendar agi macha Bup Kudus. Bebendar agi besampi. Diatu udah nyamai amat kitai ngereja utai tu. Baka kami sebilik ulih ngena Webex meeting, ulih ngena utai ke dikena diatu Zoom meeting. Endur bala anak ulih sama join sama besampi sereta sekumbang ke bekurung. Kena ku nutup menyadi kitai mesti nitihka Tuhan Jesus. Laban ti kitai enda nitihka Tuhan Jesus dia kitai ukai anak Allah Taala. Lebuh kitai nya anak Allah Taala, Allah Taala ti serba nemu Iya empu ti deka nyaga, ngelindung, memelihara kitai sekumbang kitai nempuh utai ke tusah tasah baka tu baka COVID-19. Ukai semina nya aja, Iya mega deka merika kitai Roh Kudus ti merika kitai kuasa ulih ngelaban, ulih ngalah semua penusah, semua penakut enggau semua cabaran-cabaran bukai ke nempuh dalam pengidup kitai. Nombor dua, apabila kitai udah nyadi anak Allah Taala, udah nyadi lalu diberi Roh Kudus Tuhan, Jesus empu Anak Allah Taala ti deka nanam, deka nyimpan visi iya ke mensia. Visi Tuhan Jesus tiga iti menyadi. Nombor satu, iya deka meda kitai ti sama arap beserakup nyadi siti. Sebaka iya enggau Apai siti, iya deka meda kitai nyadi siti. Siti Di antara pangan diri lalu siti sama enggau Jesus. Kedua, Tuhan Jesus deka ngasuh kitai meritaka Injil laban iya enggai meda siku pun orang di dunya tu tesat. Ketiga, Tuhan Jesus ukai semina ngasuh nuan idup ngena pengidup ti meruan di dunya tu aja. Tang mega Iya deka ngasuh nuan nya tadi tetap di dalam pengarap ngambika ila lebuh Iya ngangau nuan pulai, nuan begulai enggau Iya di menua serega, bempu mulia ti belama-lama iya. Okay. Lalu visi Tuhan Jesus tu ungkai semina ungkup nuan empu aja. Tang ungkup ruang bilik nuan, ungkup laki bini nuan, anak nuan, menantu nuan, ipar biras nuan, mentua nuan. Visi tu mega untuk gerija, ngambika gerija tetap betumbuh, tetap bauh. Taja mungkin iya nadai besempadan agi. Tang gerija tetap siti lalu gerija mesti ngayanka kesaksian pengarap ti betul baru orang deka nitihka Jesus. Pia mega bagi nuan enggau aku, mayuh amat bansa kitai bedau ngelala Tuhan. Apabila bansa kita udah ngelala Tuhan, dia bansa kita deka diberkat. Apabila bansa kita deka diberkat, udah diberkat, dia bansa kita deka nemu bisi hikmat ke diberi Tuhan. Nadai kita lagi deka ngerja pengawa ke jai. Apabila nuan pu kuat, ruang bilik nuan kuat, gereja nuan kuat, bangsa nuan kuat, dia menua nuan mega deka kuat. Oh, laban bisi penakut hati ke Tuhan. Tu ti meri ke kitai kuasa nengkebang. Tauka spiritual explorers. Lalu ketegal tu kitai nyadi nyadi kitai tu tadi boleh menyumbang. Oh, kita boleh menyumbang ngagai pengidup orang bukai. This is our legacy. Tu legacy pengarap kitai ke ditinggal ke kitai ungkup dunia ti ndak lama deka ditinggal ke kitai. Terima kasih, Tuhan berkat. Harap kita udah diberkat oleh jaku Tuhan. Amin. We sing hallelujah. Yeah. Lord, you are good. Lord, you are good and your mercy endureth forever. Lord, you are good and your mercy endureth forever. People from every nation and tongue, from generation to generation, we worship you. Hallelujah, hallelujah, we worship you for who you are. Yeah, we worship you. Hallelujah, hallelujah, we worship you for who you are. And you are good. You are good.